Mata upu e lima, ele i mawhai e Farao na tuina o Israelu ia o. Muli muli ane i leo antu ai Mose ma Arona, wala whai antu ia Farao. O lo whapea na whetalai mai o Yehova le atua o Israelu. Ia e tuina mai lo unu ia lantou whaise tau saminga ia antea u le vau. Ua tali mai Farao. O ai e Yehova o te whalongo ai ila na upu. Ma o tuina atu ai o Israelu e o. O te le ilo Yehova. O te le tuina atu foi Israelu e o. O na lafa i antu lea. Na whetai ai mai ma ua le atua o sa e Peru. Sei e tu mai. Mātou te o malanga i ni aso e tolu le vao. Mātou te whai ai taulanga ia Yehova lo mātou atua. Ne i taia mai i mātou e ia i le whaamai po le pelu. Ua whai mai le tupo ai kupito ia te ila ua. O ulua nā. O Mose ma Arona. Se a ele mea lua te whaamanawa i le nuu ia lantou ngā luenga. Ina o ia autou a venga. Ua whai mai fo i Farao. Whauta o le nei. E toa te le lava le nuu. A ua o lua whaamanawa i ante i lantou ia lantou a venga. Ua whai atu fo i Farao i le lava aso i na pule i ngā luenga le nuu mo lantou matai. Ua ia whapea atu. A ua nei au tauto e avatu a ua saito i le nuu e whai ai ma ao mea whapeo ana mua. A ia lantou o ma whaputu a ua saito mo i lantou. A o le anto ma ao mea na lantou whai ana mua. Ia totongi atu pea i ante i lantou. A ua lava le whaititia. A ua paie i lantou. O le mea leo tangi mai ai i lantou. Ua whape mai. Se i mātou wō. Mātou te whaitaulanga i lo mātou watua. Ia mamawhale ngā luenga i tangata nā. Mai a lantou whaia lava. A ua whoi nei lantou whaalongo i upu pepelo. O nao anele o e na pule i ngā luenga le nuu. O lātou matai. O lātou whai atu i le nuu ua whapea. O lo whapea o na whetalai mai o Farao. O te lea watu i a te outou ni au saito. Ina o ia outou. Ia sa ili au saito i se mea tau te maua mai ai. A waele whaititia lava la outou ngā luenga. O na tāpe apele o le nuu i le lau ele umo ai kupito e whaputu ai tā ngutu o saito. E whai ma au saito. Ua nanati atu fo i e na pule i le ngā luenga. Ua whape atu. Ina wha ato ia o tau ngā luenga. O le aso malana ngā luenga. Whapeo na utou whaia a o iai au o saito. O na sasaina leo matai o le whanau ngā Israelu. Sa to fia e pule ia i lantou e na pule mai i a Farao. O lo whape ane. Se a e le mea na utou le wha ato ai i le so mana na file ngā luenga i maa o mea. Na tō fia i ante outou pei o aso ana mua. Ono atu leo matai o le whanau ngā Israelu. Ua tangi atu i a Farao. O lo whapea. Se a le mea e te whapea i ona whai i au na. E le au maini au o saito i au na. E whai mai i lantou i ante i mātou. I nā whaia o maa o mea. Whaauta foi. Ua sasa ina au na. A o ilau lava nuu le se. A ua whai mai o ia. Ua paie lava o tou. O le mea lea tau te whai mai ai. Se i mātou wō. Mātou te whaitaulanga i a Yehova. O le nei. O ia o tou. I nā ngā lulue. E le avatuni au saito i a te o tou. Ai tau te au mai pele a toa o maa o mea. O na iloa le e matai o le whanau ngā Israelu.
ua pangatia i lātou. Ina ua fai mai, a ua tau te whaititia lava ma ao mea i lea aso ma le aso. Ua lātou whetaia i ma Mose ma Arona, o tutu mai i la ua i le ala. Na ua lātou o i fafo na ia Farao. Na lātou fai atu lea i ante i la ua. Ia sisila mai e ova i ante o lua, ma whaamasino mai. A wā o lua ua inosia ai i mātou i luma o Farao mana au auna. E tu ai le pelu i o lātou lima e whawhasi ai i mātou. O na foi atu lea o Mose i a Jehova, ma fai atu. Lea li ie, se ale mea ua e angaleanga mai ai i le neinu. Se a foi le mea na e awina atua iau. A wantalu ina o waluantu i a Farao e tautalantu ai i lo suafa. Ua angaleanga mai lava o ia i le neinu. E te le i lave a i lava i lo nuu.